Тӗслӗх илмелли ҫемьесем Чӑваш Енре сахал мар. Шупашкарти Терентьевсен ҫемйи шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Владимир Витальевичпа Мария Валентиновна ҫемье ҫавӑрни кӑҫал 25 ҫул ҫитет. Терентьевсен ҫемйинче 11 ача, чи кӗҫӗнни 2 ҫулта. Иккӗшӗ хӑйсем те ҫемье ҫавӑрнӑ ӗнтӗ. Терентьевсем пӗри пуриншӗн, пурте пӗриншӗн девизпа пурӑнаҫҫӗ. Ҫемьере пӗр-пӗрне пулӑшни, ӑнланни, хисеплени питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине калать Владимир Витальевич. Ачасене тӗрӗс пурӑнма вӗрентесшӗн ҫак пурнӑҫра чӑнах та тӗрӗс пурӑнса ирттерчӗ вӗсем ҫӗрсенчи пурнӑҫра. Хамӑр енчен мӗн пултаратпӑр, ҫавна тӑрӑшатпӑр. Чӑнах та пӗрле эпир, канма та пӗрле канатпӑр. Арӑм та каларӗ, чӑнах та кашни ҫулах тӑрӑшатпӑр тинӗс хӗрне те кайса килме пӗрле. Ҫавӑн пек походсене ҫӳретпӗр. Шӑпӑрлансем шкулта кӑна мар, хушма учрежденисенче те пӗлӳ илеҫҫӗ. Ывӑлсемпе хӗрсен тавракурӑмӗ анлӑ пулмалла, пӗлӳ расна, палӑртать ҫемье пуҫлӑхӗ. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани панӑшӑн, ҫемье институтне ҫирӗплетнӗшӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Терентьевсене ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗпе чысларӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ачкассинчи Патьяновсен ҫемйи те республикӑра хисепре. Олег Алексеевичпа Елена Александровна пӗрле 37-мӗш ҫул пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пилӗк ача ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Эпир ачасене ҫитӗнтернӗ вӑхӑтра укҫа-тенкӗн памастчӗҫ. Ача укҫисемпе мен, ну, ытларах ҫи-пуҫ пама тӑрӑшатчӗҫ, ҫитӗнтерме йывӑрччӗ. Ҫавӑнпа та виҫӗ ӗне таран усраса выльӑх-чӗрлӗхне, выльӑх-чӗрлӗх усранипе сӗт турӑхне сутма кайса ачасем валли те юлнӑ. Патьяновсен ҫемйине ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденӗн медалӗпе чысларӗҫ. Ҫапах та чи пахи кашни ашшӗ-амӑшӗшӗн ачисем сума суни. Пирӗн аннепе атте вӗсем пирӗншӗн тӑрӑшнӑ, нумай ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах килте яланах ҫӑкӑр сӗтелӗнчен татӑлман, ӑшӑ яшка пулнӑ, вӗри яшка. Эпир вӗсене питӗ юрататпӑр. Пысӑк тав сӑмахӗ калас килет вӗсене. Паянхи куна аттепе аннен ҫичӗ мӑнук. Пилӗк ача, ҫичӗ мӑнук. Питӗ пуян, самый главный Турри сывлӑх патӑр. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин.